Скъпи близки и приятели, Иван и неговата съпруга Анелия отправят своите най-сърдечни поздрави и благопожелания. Нека здравето, любовта и разбирателството бъдат постоянни гости във вашия дом. Специални пожелания и към децата Асен, Янка и Давид. Да растат здрави, ученолюбиви и достойни, да носят радост и гордост на своето семейство. Нека фамилията ви бъде сплотена, благословена и изпълнена щастливи мигове. С уважение и най-добри чувства, Иван и Анелия. О Иване си силес, леле буд душмания, леско лафи, керен катар леске фамилияке, леске чаве Асен Давид и Янка катар лески ромни Анелия, буд лафи керен акале душмания. Мороме фамилия ако амаман, е Иване с наши перамен халеман. Халеман е Иванес, акава е душмания. Молафи керен, еме фамилия ако амаман. Наши ресен селяви, бичаваме о Иванес ме душманен. Ге молафи керен, ме чавен гоен, Асен еску катар. О Давите ми чай, о Янка, о ими ромни и Анелия. Манса е Иван мален тумер и Зиман леле буд душмания. Молафи е Иван еску керен, ама ме каджи нафтумен. Кадава мандаре Иван е стар, тежанен одиве. О душмания, дедикен ман. Мане Иван ес катар ме хурдене, Асен есои. Давид катар ми чай, Янка, о ими ромни Анелия. Ой туме душман, те па и ровен одиве. О душмания те дикен ман мане